Nos tur ta bini huntu na un festival kaminda bo por wak diferente e disiplinanan di e diferente artenan ku tin. Anto ya, e ta gewoon un pashon mas di na e komunidat. Kiko tur bo por hasi ku e arte, anto kuantu diferente kos tin pa bo hasi, dus kon breed e ta. I ya, e tambe ta pa nos haya manera mas plaka, dus ban bisa e Cultuurfonds, ban bisa pa pa ya, nan por raise mas money pa support nos manera den arte i loke ta kultura ta. Ta sinti mi hopi orguyoso di ku nos a haya e chèns aki tan grandioso pa bai. E ta algu hopi bunita pa nos por share loke ta nos pashon ku ta balèt ya na nos isla hermano Kòrsou tambe. Dus awor aki nan ya nos ta hasiendo un baile ku ta yama Pas de Quatre ku ta di 1845 eigenlijk, un balèt basta aña pasá pero ainda nos tine anto nos ta keda kuné te den dia di awe. E ta un balèt ku awor a kreá pa trese ban bisa e kuatro bailarinanan mas grandi di ful e tempu. Huntu anto ra asina nan a traha un baile ku ta mas den e romantische stijl. Total nos ta shete, anto asina nos ta bai hasi pas de quatre, anto ra tambe Lisa la ta bai tin un otro parti, anto ora nos tur ta bai bini huntu anto ra traha un, nos tin un bunita piece prepara pa nan. Mi ta pensa ku esaki ta hopi bon, no solamente pa gewoon e publico wak di kiko tur arte por ofresé, sino solamente pa hóbennan tambe wak kiko tur nan por hasi, anto ora ku nan bisa nos tur tin algu kaminda nos por haya nos mes un pashon i algu ku nos por dediká tempu na dje ku por ta un hòbi bo por bai mas leu den dje, pero e semper ta algu pa bo tin serka bo anto ora banda di bo anto mi ta haya ku ta hopi bon pa ku hóben desde chikito te na grandi tur por disfruta di e festival ki antora e ta algo hopi bon pasobra ta gewoon trece un comunidad hunto no. Nomber di e evento ta Cosecha Cultural caminda ta bay e publico por experiencia diferente disciplina entre otro baile, nos mes ta bayendo cu ballet, ta bay tin tambe tango bijvoorbeeld cu ta cay bou di baile, ta bay tin musica, ta bay tin opera, ta bay tin tambe poesia, dus ta bay tin echt un tiki di tur cos, anto tambe ta bay tin manera un kids workshop pa e muchanan tambe por atendé i tambe ta bay tin hendenan dus pintura, dus bo por wak arte di bèrdat.